Kat namiris ko, kasandahin nagaputa na iti magbagtit da. Siyempre, no, hindi may isang tao na kumagpatay. Alam mo ka rin yun. Automatic, ada ti magbagtit na. Kakaraming gagod, pinidagas. So, di may isang tao na kumagpatay at magbagtit na. Ngam namiris ko, kasandahin nagaputa na iti magbagtit da. No, di kat gapu, tanasaktan da. Kat no kadayon ka masaktan, mapatawad kin ka iti muwan. Mapatawad kin ka iti pungtot. Kat no agpalinarad kin ka iti pungtot, mapatawad kin ka iti depression. Kat ada tayo iti generation, at itao kat naglaka ang masaktan. So, napanunod ko, pagkinadalan tayo dito. Ngamin, iti tao, kat naglaka ang masaktan. Karagiti nga palawan, iti tao, kat na ang sakit launa. Isu nga kahit po nga isu rin, hindi ka na kayo tatang. Nung kasano, asaan ang masaktan manan. Pabalin ako na, isu ba rin pag ginadalan kayo tatang? Nung kasano, asaan ang masaktan manan. Mabalin kaya, iti tao at saan ang masaktan? Is that possible? Is that a reality? How to never be hurt again? So let's begin in the book of Proverbs, chapter 18. Proverbs chapter 18, verse 14, in the New Living Translation, it says, "The human spirit can endure a sick body, but who can bear a crushed spirit?" Iti spirito iti tao. So, di spirito iti tao, di budbudno na tayo. Jabud-budno siya. Kita nyo kanya na dito yung physical na mali. Ngam jabud-budno siya, iso di dyan yung espiritu. Gabutan itaw, yung espiritu nga, daan iti kararwa, nagtaan iti dito yung physical na mali. So kuna na, iti espiritu iti tao, kat maibturan na iti sakit iti mali. So nung napigsa, iti pakinakam, iti may isang tao, mapapigsa mo dito yung physical na mali. Ngam nung nakapsot, iti pakinakam, iti may isang tao, automatic pati iti mali. At kapsot, kapot at imang kapigsa iti bagi, kagtay to'y espiritu tayo, di pakinakam, iti mapunang na tao. So wala na, at espiritu iti tao, at may turan na, iti sakit, iti bagi. Ngam, sino iti agibtor, no ti espiritu kat nasaktan? Sino iti agibtor, no ti espiritu kat nasugat? Wano na duno. So no na iti physical abagi kat nasaktan, ada iti espiritu tayo nga agibtor. Ngam, no daytoy espiritu tayo tinasaktan, awanan iti mabalin nga agibtor. Daytoy kat saan na kayo nga sakwen nga awanan iti maaramidan tayo, no di iti paspasin mudaat na, no anya iti mapasama, no daytoy espiritu tayo iti palubos tayo ang masaktan. So one of the most difficult thing people deal with in life is being hurt. Very difficult. Nung nasakit tinatong mo, mapatawag kin ka, iti panagbuwan ba? Nung nasakit itinatong mo, kat mapatawag kin ka, iti panagbuwan ba, kadag iti amin, kaiwayat mo nga desisyon. Umaykin ka, iti panagalanan, iti panagkita mo kadag iti banag kakaslang nga mali amin. Kapit ato na sikit tinapamukot, iso iti mang takaw, iso iti mang pukaw, anang iti bindisyon, iti Diyos kin ka, iso iti mang isagmat kin ka, iso iti mang dadal kin ka. So, no saan mo ang maawatan na ito'y tatak? No baliwalaan na ito'y tatak, palpalubusan iti ang tatakaw, nga bigyan ito ulit mo. Palpalubusan iti mang isagmat, magtalinalan kin ka, palpalubusan iti mang dadal, nga bigyan ito ulit mo. So, nayalan mo na ito'y adal na ito'y tatak, kahit baliwalaan na ito'y adal na ito'y tatak, at saan mo nga maawatan, palpalubusan iti ang tatakaw, nga bigyan ito ulit mo. Ay tatakaw tayo niya. Takawon na nag-ibindisyon ti Diyos kin ka. Dahil ito'y asakit tinakan, kat lapad ti bindisyon. So before we can really move on in life, you must understand how vital it is, how important it is to take her out before you can move on. So masapol, nga ikatan tayo, iti sakit tinakan, tapno makaarangkada tayo, itibiyag. Saan ka na makaarangkada, itibiyag? Saan ka na makaabanti, itibiyag? Saan mo na kaya iti mabanti mo na saan mo na kaya iti agtuloy, nga mga ramig ka na iti pagkita iti Diyos, no adaan
amo nga kaya na ni tagtulad daging kanti pada kaupay kaputa tinasakit na nato ket pataunin na ti malingarik na. So masapol nga ikatam iti sakit tinakap. Mano ba na kayo dati sakit tinakap? Masapol nga ikatam kayo dahil tayo sakit tinakap. Uri may salang nga sakit tinakap. Dahil tayo itilapad asaan ka ang mga abante. Ket isang mo ikagbasar kada tinapalabas nga nasa may naramid ka din ka. No di ka nagbasar ka, no anyay karaminan iti Diyos king ka, tapno makabante ka, iti biyan. Kaputa tattang ang panawan, iti tao kat na sa gidlaw na. Nga magyaman tayo kini ako Diyos, inted na, iti parabog na. Nga iso ni Kristo, walang ited ka na tayo, iti panangabalin, tapno mabalin tayo, tagitur. Inikan na tayo, iti panangabalin nga, mga ramit ka na iti pagayatan ni ako Diyos. Nga iso na ito, panagpalinagad iti pamari, tapno na iti pakinakang tayo kung natigkad, tapno mabalin na ang ituran, dahil iti sakit, iti bagi. So masapong kay katang tayo mauna, nagiti sakit tinakan, tapno makarangkada tayo ibigyan. Ano nagiti tatawa ako nada nga makabante dalam ta, uray mo na sakit itinakan da. Dahil dapat saan nga kuno, saan nga paiso dito. Dahil dapat mga lilaw. Kaputan mo adaan ka iti sakit tinakan, mapatawag kin ka ti panagwadwa, kadagiti amin nga iwayat mo nga desisyon. Abay, kaputan ti sakit tinakan, kaya pataudin na iti panagtuwa. Dahil iti sakit tinakan, kaya iso iti mangisay magkin ka. So kahit kung maawat ang nanananan, at iti sakit tinakan, kaya pataudin na iti panagtuwa. Iti panagtuwa, kaya mangan lilaw, mangyaw awan. Iti panagtuwa, kaya pataudin na iti datos at kapanagutan. So iti panagtuwa, kaya mangan lilaw, mangyaw awan. No kita lang iti may sa mabanag kagkas na madi, no dinggang iti nasaya at kagkas na datos. Dagiti tattao itaglawlaw mo at mas daw da no apay nga saan mo nga makita tinaimbag, gaputa na sakit tinakan mo. Mabalin na ko lang, well, uri mo na sakit tinakan ko. At paiso nga na sakit tinakan ko, nga saan ako mag-trust, kaya kitarapahan ko, tuloy ang nagtanong mabante, uri ang aburido ang kinaldaw, uri ang konsumisyon ang kinaldaw, uri ang orayat, kanya uri nga na sakit tinakan ko, at tuloy ang nagtanong mabante, saan ako mag-trust, kaya kitarapahan ko. Saan mo nga kaya ikatuloy nga mabante, nung nasakit tinakan mo. Nung nasakit tinakan mo, mamatawag kin ka, iti malingarik na, kat isuday ta tilapad, asaan ka ang makabante. Unay tinigdam, nung ito'y physical abagi tayo, iti masaktan, kaya okay na. Tanda, iti espiritu tayo na agito. Ngayon, nung ito'y espiritu tayo, iti masaktan, diyan budbudnungan na tayo, diyan pakinakon tayo, diyan espiritu tayo, diyan puso tayo. Nung diyan espiritu tayo, iti masaktan, awanan, iti mabalin na agito. So, siputan nyo nito, saan kayo ngay palubos, ada ito'y espiritu tayo at masaktan. Anong nagititang tao, anatay, gaputi saan anasulbar, sakit tinakan, gaputa ti sakit tinakan, kat nakadesinyo, nagturong kintanan. So ibagat kada kayo, asaan kayo ang masaktan manan, numaawatan yung nuanya iti bagat. Saan kayo ang masaktan manan, numaawatan yung iti bagat. Mabalik kayo na posible mo saan ka na nasaktan, nagitinto kayo sa una, disulit din nagsasakit, posible hindi may isang tao, pagturban na ang nasaktan, ngayon ibagat ka na kayo, asaan kayo ang masaktan manan, numaawatan yung nuanya iti bagat. So kita lang tayo, iti libro, iti 2 Corinthians chapter 5, verse 17. So isang tayo, apagras-raso, dagiti nasakit, anapasamak, iti napalabas. Isang tayo, apagras-raso, dagiti nasakit, anapasamak, iti napalabas. Ano nagiti tao, apagras-raso, dagiti nasakit, anapasamak, iti napalabas, papunada. Saan nyo gamin na maawatan, mapay ka kastuit ang aramidan? Saan nyo gamin na maawatan, mapay nga agre-gredel diya? So pagras-raso, dagiti nasakit, anapasamak, iti napalabas. Pagras-raso, dagiti nangyari na saan na may parbang ibigyan ka. So isang din tayo, apagras-raso, dagiti nasakit, anapasamak, iti napalabas. Tirasun mo apay sa anak anaragsak at tao, itirasun mo apay nga kastuyang latan, tirasun mo apay nga aburido apay ng lang. So, pagras-rasun nila, dagiti nasakit, anapasamak, tinapalabas. Dahil ta, iti mangguyod kin ka ang mga ipatras. No pagrasun mo, iti nasakit, tinapasamak, iti napalabas, dahil ta, iti mangguyod kin ka, mga ipapabara, mga ipanglag, mga ibadbip kin ka, ang mga release. So, isang demon, apagras-rasun, dagiti nasakit, anapasamak, tinapalabas.
Anyaman tinaramid dakin ka, gusto. Awan ti maaramidang tinapalabas, ngam adda iti maaramidang timapasunan. Basahan tayo kapsa. Iti libro, iti 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. So, siya sino man nga dakin Kristo. Mano ba na kayo dakin Kristo? Amen. Iso, barong aparso. Dagiti banag adaan ket napalabasdan ket atoy amin abanag ket nagbalindan abaro. So di siya sino man nga adda ken Kristo isu baro aparso. Dayta iti dapat apagbasaran. Dayta iti kasapulan. Dayta iti misu apagbasaran akunam siya ket baro aparso. Siya ket baro aparso isod kapuna ang mabalinat tumabante. Siya ket baro aparso isod kapuna ang pagbaligya dagiti nasakit ang napasamak pinapalakas. So kanayo man siya ket baro aparso. So siya ket baro aparso. Dayta ti kasayaatan, dayta ti misu apagbasaran. Siya ket baro aparso. Isod kapuna ang pagbaligya dagiti napasamak nga madi pinapalakas. So siya ket baro aparso. Isod kapuna ang mabalinat na yadan dagiti kalapsa. Kaputa tinagbasaran. Ket kaputa dakin Kristo. Siya ket baro aparso. Kunayo man may siya ket baro aparso. Dagiti banag adaan ket napalabas ta. Dagiti kinapalangwat, dagiti kinapangas, dagiti kinabulbulbit ket napalabas ta. Dagiti mading aramid, dagiti mading ugali, dagiti nasakit ket napalabas ta. Ket atoy amin nga banag ket nagbalindan abaro. So kanayo man amin nga banag ket nagbalindan abaro. Amin nga banag ket nagbalindan abaro. Dayta ti misu apagbasaran. Asaan ket adagiti nasakit ana pasama pinapalabas. Denggem dayto. Tibiyang ni Satanas ket mangpasakit. Tak ibukbuk na iti asin kadagiti sugat. Nga mitibiyang mo, ket kunam saan na kaya nga lilawan ka. Ammo iti panggap mo, awanak dina. Saan na pamakan nita? Gapot awanak mo dita. Kat adahon kin Kristo. Ket gapot adahon kin Kristo. Siya ket baro aparso. Amen? Amen. Praise God. Dayta ti kasayaatan nga ramidan din. Ako na kayo, hanak na kaya nga lilawan. Adda kin Kristo. Siya ket baro aparso. Dagiti banag adaan ket napalabas dan ket atoy amin nga banag ket nagbalindan abaro. Dayta iti kayat iti Dios nga pagbasaran tayo. So isanten tayo magbasaran kadagiti nasakit nga napasamak pinapalabas. Han nga mabalin, han nga kayat iti Dios nga pagrason mo. Wenang nagbalinod kami tingkas kada kanya wen malinumati. Nga kuna ti Dios sikat ket baro ka aparso. Dayta iti dapat apagbasaran. Dagiti banag adaan ket napalabas dan dagiti nasakit ket napalabas dan adtoy amin nga banag ket nagbalindan abaro. So nagbalindan nga baro aparso. Adapan kin Kristo tatangga puta manam ka sikat baro ka aparso. Tatani kaya mo aramidan dagiti banag nga makayo-ayo ken Apo Dios. Gaputa sikat baro aparso. Adda iti agburayo titunod mo. Adda iti uwaw kin bising. Kadagiti sa Dios titunod mo. Ibagat ka, nung unang nasikat at baro nga paraswa, ngam awan iti uwaw kin bising kadagiti sa kahit na nasa kwen, saan ka nga baro nga paraswa. Iti baro nga paraswa, kat adda iti uwaw kin bising kadagiti sa iti Diyos, iti unag na. Ipangpangunan na, dagiti trabaho iti Diyos. Ipangpangunan na, iti pangpadayaw kini Apo Diyos ng kadagiti banbanag, nga adda iti dahito yung rabaw iti daga. Kaputa ti maysa, nataktika iti kabusol, kat iyan awan na ka iti kabusol, iyan na ka, pataudin natin ka, ipalagip natin ka dagiti madingay nga namin iti tao, tapos ipangpangunan paikit din dagiti banbanag nga makita. Ngayon po na ni Apostol Pablo, ijalin po iti 1 Corinthians chapter 15 verse 19, if in this life only we have hope in Christ, we are of all men most miserable. So agbanag nga iti may sa tao kung nakakaasi nga tao iti na iti rabaw iti daga no ipangpangunan na dagiti banag nga makita nga imbis kuma nga no anya dyan ang paso nga naramidan ni Apo Jesus nga datayon magdating Kristo datayon baro o paksa. Praise God. So at datayon dito tapos magrambak kayo padayawan tayo man ni Apo Diyos. Hallelujah. Gaputa muna ti puso ito galmay sa kadatayo. Wala dati nagkurang tayo. Ngayon amo tayo nga datayo baro aparso. Nagbalin tayo ng abaro aparso.
Dagiti panagadahan kat naparabasdan, kat atoy amin nga panag kat nagbalindan abang. So kaputa na tayo at baro apan sa mabalinan tayo na tuloy mo mabante nga mga ramid karagiti pagayatan iti Diyos. Saan mabalin iti may isang tao mo na tuloy nga mabante no at damat kinkwana, dagiti makuna nga nasakit nga rin na. Dagiti mali nga kapanamutan. No at damat kanya na di panagwadwa. Kaputa ti sakit tinatong kat isulay ta iti ramot iti baso. Di sakit tinatong kung isulay ta ti mga pataudin na ti bunga nga baso kanya ti pataudin na rin sakit tinatong isulay ti may isang tao at may turod na iti pamatay. Gapu iti sakit tinatong. Gapu tayo iti sakit tinatong kat ramot iti baso. Pataudin na ti gatas nga kapanamutan. Dahil katalapsat isuwan na yan iti Diyos. Nga saan yung magbasar kadagiti mati inaramid da kada tayo. No di kagbasar tayo. No anyang itin baka iti Diyos kada tayo. Ada tayo kat baro aparso. So kung na yung may siyak kat baro aparso. Syakat barapas. So no di pa nagtignan. Kat naglaka ka masaktan. Kino nagitiklanan nung kat narapunos. Iti pa nagpamagtapanan masaktan ka manan. Kat no iti pa nagritnam. Kat dagiti plano. Dagiti desisyon mo. Kat napuno na narapunos. Iti pa nagdaran. Iti pa nagbuteng. Tabakan masaktan ka manan. Denggam na ito. Denggam na ito. So sino matag di puso. No di pa nagtignan ito naglaka ka masaktan. No di pa nunod mo ng katawa lahan na nakalang masaktan. Masaktan na denggam na ito. Saan ka nagkaulaan? Sika at bawa parswa. Naparswa ang may tulos ni Diyos. At ang tayo kayang maramidan. Dagiti pagkayatan ni Hapo Diyos. So denggam na ito. Ijenetro iti Luke chapter 10 verse 19. Una na dito, Luke chapter 10 verse 19. Behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. And nothing shall by any means hurt you. Awan ti makabalin amang pasakit kinka. So una ti Diyos, iniktan kayo iti panakabalin amang parmag kadagiti ulat, mang parmag kadagiti scorpions. Amoy dagiti ulat kadagiti scorpions, dagita dagiti modus operandi iti diablo, dagiti arami iti diablo, dagiti sistema iti diablo, dagiti pagayatan iti kapuso. Ngem kuna ti Diyos, iniktan kayo iti panakabalin amang parmag kadagiti ulat ken kadagiti scorpions, ken iniktan kayo iti panakabalin amang parmag kadagiti amin nga panakabalin iti kapuso. Ket anyaman na pamayan, awan ti makabalin amang pasakit kada kayo. So awan ti mabalin amang pasakit kada kayo. Awan ti makabalin amang pasakit kinka. Awan ti makabalin amang pasakit kanya. Sa limang putang nila. Awan ti makabalin amang pasakit kanya. So saan nagkagama? Anyaman ti mapasa. Saan nagkagama? Amasaktan man yan. Gaputa awan ti makabalin amang pasakit kanya. So kung ano yung awan ti makabalin amang pasakit kanya. Awan ti makabalin namang pasakit kanya. Praise God. Dahil natin dapat kapag basa tayo. Awan ti makabalin amang pasakit kanya. Dahil natin panakabalin na iti Diyos kanya tayo. And nothing shall by any means hurt you. So awan ti mabalin amang pasakit kanya. So isang din mo na ako na sumakas to yung takas tagamin tinaramid yung kanya. Isuwa na, rebuild diyan ka po takas tagamin tinaramid yung kanya. Siputan na ito. Una ni Diyos. Iti anyaman na pamayan. Awan ti makabalin amang pasakit kenka. So inikan na kanina Diyos ti panakabalin. Tapno mabalin na kapag baligyan. Anyaman ni taramid na tingka. Una ni Diyos. Awan ti mabalin amang pasakit kenka. Sana ka makigimong tatatama di kami dinangat ko di pag-imon. Una ni Diyos. Awan ti mabalin amang pasakit kinka. So awan iti mabalin nga pagkarason mo tapos saan ka umabante. Una ni Diyos awan ti makabalin amang pasakit kenka. Kuna na ba yung libro iti John chapter 16 verse 19 iti mo di abasat. Verse 22 kuna na dito iti mo di abasat kuna na and your joy no man take it from you. So awan iti makatakaw iti rako nga datin ka. So kuna mo nita awan iti makatakaw iti rako nga datin. Awan ti makatakaw warag mo. So awan hindi makatakaw iti umanda kinka. Awan hindi makapukaw no. Awan hindi makabalin amang pasakit kinka. Kaya tati kaya ti Diyos nga imulang hindi na panulog. Kaya ti Diyos kasali matupatap na ito nga awan hindi makabalin amang pasakit kinka. So hanggang normal iti may isang tao nga masaksakan iti pakinagan na. Saan nga normal iti may isang tao susugat na iti puso na.
Taunay ti Diyos kita, inikan ka ang ti panakabalin, awan ti mapapasakit ka. Laglagi pang, kunabay iti Diyos, inikan kayo iti panakabalin, nga magparmag ka nagiti ulag, inikan kayo iti panakabalin, nga magparmag ka nagiti scorpion, inikan kayo iti panakabalin, nga magparmag ka nagiti amin, nga taktika ka nagiti amin, nga sistema o strategy o modus operandi iti diablo, inikan kayo iti panakabalin, nga magparmag iti demonyo. Dagiti demonyo, ket aramidon da iti amin na kabalanda amang pasakit ka. Kaputa ti kada demonyo, ket amuna nga agaton na ti maysa a Kristiyano, nga saan na nga amu nga aramaton ti pamati ket panakabalin nga inted ti Dios kinkuana, nga awan ti makabalin amang pasakit ka. So, saan mo nga amu daytoy? No iyalang-alang mo daytoy, palpalubusam iti mangisagmak magtalinaad ibigyan mo, palpalubusam iti agtatamo magtalinaad kinka, takawon na nagiti bendisyon iti Diyos kinka, ket mapatawad kinka ti sakit tinakam, so agtalinaad kinka ti sakit tinakam, ket itamod din iti diablo, ket amu na nga kaya na magabakan, kaputa saan mo nga amu nga ramaton, daytoy nga pamati, daytoy nga panakabalin, nga iti Diyos kinka, nga awan ti makabalin amang pasakit ka. So unahin man may awan ti makabalin amang pasakit kanya. Awan ti balin Dahil nagbilang, dahil ibagbagaw kang sa ni Diyos. Dahil inmula ni Diyos sa puso. So hamo ipalubos na nakawan ni Tiyan ko nito. Basta po nga pagtalinaad ng Tiyan ko nito. Awan ti makabalin amang pasakit kanya. Awan ti makabalin amang takaw itirag po kanya. So hantayo nga mabalin na pagrason pa niya man tinbaga ni kapsat mo. Wala niya tinbagay kagawalaw mo. Saan mo mabalin na pagrason? Wala niya tinaramid na kinka. Una itibigya, dahil espiritu tayo, kat may turan ng aming nasakit. Dahil physical na pagi, uray pa yun nasakit ka, uray pa yun may kita nasakit, uray pa yun kita tiliuma, anyaman nasakit kayo may kita. Una itibigya, at dahil espiritu tayo, nga iti Diyos, takno mabalinan tayo, nga ituran, dahil ito'y nasakit, iti physical na pagi, nga agad tayo laan, tasaan tayo nga ipalubos, at iti espiritu tayo kat masaktan, tag iti ka nito, nga iti espiritu tayo kat masaktan, managdaw tayo nga itaraming kayo. Saan mo nga kayat iti umamante, saan mo nga kayat iti makigimong, awanan iti walking, bisingking ka, nagiti sa uti Diyos, at adan may pangpangunang nagiti banbanag na makita, kaput agaking ka, ti sakit tinagan, nga isang imang nagdaon king ka, nga mangyadayo king ka, nagiti bendisyon iti Diyos. So nga kayat iti Diyos, nga imulang iti panunod mo, nga kuna iti Diyos, dahil nga panakabalin, inted ko king ka, aramatan na ito, kat kunang anyaman na takting ati Diablo, anyaman nga umay nga sulisukin ka, kat kunang awang ti mabalin, amang pasakit kanya. So nga naging kita tao, karami din naging ka, imadi, kuna iti Diyos, saan mo ay bilang ay sugat imang dadaan king ka. Hindi ka akseptaran ng isudangan tas gaganyan namang testing ipamatin tapno pataudin na kin kati inaanos ket bayam nga iti padas iti biyag bayam anyaman iti aramin naging kamadi uray pa inaldaw aramin naging kati madi bayam at tuloy kalatay pamati tay sulay tayo iti mangpasaya iti mapunaw ugaling agbalin ka atawon na nakman agbalin ka atawon na nakman ganananay nga makaya ayo iti matang niya ko Dios sulay tayo armas nga iti Dios lagi mo na ito. Hindi ka nito malipatang na ito yung armas. Underground na nakay ikabuso. Umay manangking ka, iti sakit, itinakan. So ikakal mo amin, iti sakit, itinakan. Kaso manipot at ta, kat ko ng ako Diyos, tulungan na. Mabalin na, nga ikatan na iti masakit, tinakan. Kaputa siya kung nagparabasok, kaputa na ka. Glory to God. So itad mo malik, pamadayo, kinako Diyos na ta. I decide now to never be hurt again. to never be hurt again. I decide now to forgive anybody forgive anybody for anything, for anything, no matter what. no matter what. Help me, Lord, Help me, Lord, to walk in this freedom. to walk in this freedom. I am delivered from hurt. I am delivered from her. In Jesus' name. In Jesus' name. Praise God, ikaw yung mga tinawaran ko.